Орто Халыма оройуонун Арҕахтаах орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ нэһилиэккэ үөрэхтээһин саҕаламмыт Ат аһатар диэн учаастагар диэри хайыһар десаныгар кытыннылар. Алаһай орто оскуолатын бастыҥ үөрэнээччилэрэ эбээлэрэ, эһээлэрэ үөрэммит сирдэринэн бу курдук хайыһар десаныгар туруннулар. Мин дьэ Корин Егор Иннокентьевич 1937 сыллардаах Хаман начальнай оскуолаҕа үөрэммит буолар. Бу экспедицияҕа кэлбит оҕолор үксүн эбэлэрбит, эчээлэрбит үөрэх манна ылбыт сирдэрэ буолар. Ол иһин бары даҕаны манна кэлэн турарбыт үксүн долгуйабыт, үөрэбит. Ол кэмҥэ Алаһый нэһилиэгин киинэ Киэҥ Күөлгэ, оттон оскуола Атаһатар диэн учаастакка баара. Онон оччотооҕу оҕолор түөрт кылааһы интэринээккэ олорон онно бүтэрэллэр. Онтон салгыы кинилэр Киэҥ Күөлгэ кэлэн үөрэнэллэр. Историяны элбэҕи биллибит, бу һыллаарыбыт. Атаһатартан уонна Киэҥ Күөлтэн. Бу уолла биһэ уолла урукку дьон оҥорбут паартата олоробут. Киэҥ Күөлгэ оҕотох паарта баар. Уонна бөһүөлэкпититтэн бу Киэҥ Күөлгэ диэри 42 километр. Беларусь уонна хайыһар көмөтүнэн кэллибит. Орто оскуола кэлэр үөрэх сылыгар 85 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээри бэлэмнэнэр. Онон оҕолорго историяны кэпсиир, үйэтитэр аналлаах хайыһар десана учууталлар көҕүлээһиннэринэн бу иккис төгүлэ. Түөрт зданиенан көһө сылдьаммыт үөрэнэбит. Онон оскуола бу тутуута түргэтиэҕэ, хотору тутуллуоҕа диэммит эрэлбит улахан. Оннуттан бу оскуола историятын үөрэтэр сыаллаах-соруктаах, оҕолорго тиэрдэр сыаллаах-соруктаах бу экспедицияны тэрийэммит илдьэ сылдьабыт. Оскуолабытыгар 104 оҕолоохпут. Онон оттон инники сайдыы сайдыыны күүтэбит. Оҕолор ити курдук ордон хаалбыт оччотооҕу парта оҕолорун экзаменнарын ситиһиилээхтик туттаралларыгар баҕа санааларын эттилэр, элбэҕи биллилэр, көрдүлэр итиэннэ бу икки сиргэ өйдөбүнньүк бэлиэлэри хааллардылар. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.